Rose, rwan, yr ochr dde, defnyddio gyflymder. A Pŵler wedi holli'r amddiffyn, dyma'r cyfle cynta, dynion diri. Oes angen pas arall, Morgan Lloyd am fynd I hun. Sgôr cynta'r gêm, Pŵler ar y blaen. Cais wedi gweithio'n dda iawn fyna. Fydden ni sôn efo ti Morgan Lloyd ar ben y raglen. Fod e mewn o'r hynnog o dylentog. Rhan o garfan y dreigiau. Oedd e'n y lle iawn. Man iawn, man cywir fyna fel pob mewn o'r dan rhedeg. Y llinell cefnogaeth da, just fan hyn. O da fe opsiwn tu allan iddo fe a tu fewn. Rhoed e mewn tu fewn fyna I Pat Lewis. A fe wedyn yn ffeindio Morgan Lloyd. Ac wrth gwrs mae hwnna'n dilyn cic oddi wrth Charlie Thomas. Felly llinell Aberafon, llinell am ddiffyn nhw ddim cweit yn effro. A wedyn ni Iwan Rosso neu beth mae'n gwneud yn dda. Pigo allan y gwagle, pigo allan y gwendid. Ac adlad I pwysau maen nhw eisiau gwneud. Mynd trwy'r cymala, profi'r amddiffyn. Mae gic na dros y top, yn un wych. McDonough, cyflymder. Ta neb am I ddal o. Cic wych. Y gorffeniad cystal. Ail gais y dydd I Bont-y-pŵl. Yr sgôr wedi ddwblu. Mae McDonough wedi bod yn amlwg iawn. O fewn y 26 munud gyntaf yma, to mae wedi bod yn mynd I fyny yn gystadlu am y ciciau uchelyn. Mae'n rhoi'r cic bwtna trwyddo pan gath y cais I ddim I roi. Ond fyna, mae'n jyst yn dangos trad a cyflymder. A to gallwn ni ame hefyd. Gyda olwyr Aberafon bod nhw ddim ar ddi hun fyna yn y ca cefen. A McDonough yn fwy effro na unrhyw un arall iddo fe. Ond I torri drwad mae'r wythwr Ieuan Jones. Jones yn llithro trwy'r dacl 5 metr y fer. Dyma gyfle uraidd I ddarganfod y trydydd I ymestyn y fantais. Ar y llell fer, mae Meek y maswr. Morgan Lloyd yn codi ben, ydi o'n mynd I fynd I hun. Metr wedi ddal fyny yn fyr. Med y dyfarnwr, modfeddi fyr yn unig fydd hi. Pwy sy'n disgwyl? Meek yn gronodi'r blaenwyr yn mynd i'r ochr chwith. Chwipa'r y dyfarnwr o bosib. Yn arbad Aberafon. Sgyrm wedi dymchwel. Ieuan Jones! Ath o hanner hyd y cae. Chydig funudau yn ôl. Ond I sgorio. O cryn dipyn yn agosach yma na'r wythwr y manteisio ar sgrym gry. Pŵler di sgorio I trydydd. Ond mae Ieuan Jones yn effro, mae fe'n gweld y gwagle. Mae fe pob wythwr da. Mae fe'n pigo I fyny, mae'n ymateb. A mae fe'n rhoi ben I lawr a mynd yn syth am y llinell cais na. Y bachwr eto yn twrio. Ashton Evans, yr wythwr, yn llithro trwy'r cynta. Yn neud y dda. Y pico a mynd, y blaenwyr Fox yn fyr. Yn fyr. Cais. Mae wedi dod. Y blaenwyr yn neud y gwaith caib ar ha. Whitlock yn manteisio. Sgôr cynta Aberafon. Dyna'r un cyntaf, ble mae'n camu nôl mewn, a does neb yna fel ni'n sôn, maen nhw'n gael nhw'n pillars, does neb fyna yn diogelu ardal y dacl na, mae'r gwagle I gael na. Mae llinell Pontypool yn weddol sylweddol a grif a gadan pan maen nhw'n cael y cyfle I sefydlu'r llinell, ond fan hyn, wrth pigo mynd yn gyflym, wrth mynd am y gwagle, ond wrth I gweld ble oedd gwendid Pontypool. Meret efo'r bel dan I gesail. Yn drwy'n ennill gormod o dir. Whitlock, yr edwyr yn dod. Y llell 5 ydi honna. Codi yn mynd, yn sgorio. Mae'r cais wedi dod I Shea Smallman. Yn newid yn yr ail reng. Wedi talu yn ei ganfed. Cais da fyna gan Aberavon. Ond ar gwahaniaeth mae Aberafon wedi dod I waren o'r ail hanner un. Yw maen nhw wedi cyflymu fyny yr ailgylchiad mewn ardal y dacl. Scotty Matthews. Brona. Thori rhydd. Mynd yn llydan. Mae'r sgôr am ddod. A mae wedi orffen pedwerydd cais y tîm cartra. Y pwynt bonus wedi sgorio Kieran Meek sy'n ei hawlio hi. Ond Scott Matthews yn neud yn dda fyna, yn rhoi Pontypool ar y trod flan.
Ac wrth gwrs unwaith mae Aberafon gorfod mynd am nôl, mae fe'n anodd iawn wedyn i ail sefydlu'r llinell amddiffyn a Morgan Allen yn mynd ar bêl na'n gyflym. Ac wedyn wrth gwrs ni'n gweld Ciaran Meek a rhoi Pontypool ymellach ar y blaen. Oscar Mr Meadle fan hyn gan Aberafon, mae rhaid i nhw sgori wrth hyn os maen nhw moyn cadw'n fyw yn y gêm o gwbl. Ac gosb wedi wobrio, chwarae'r hyd. Chwaraewyr yn aill ochr y llall yn dadrwymo ac yn ôl i fewn. Hon Pryn yn symud, felly ydym ni gael ryddhau yn pwmpio. Mae Shea Smallman. Mae o drosodd am ei ail gais. A mae'n ei cael y bwlch unwaith eto yr eilydd yn yr ail reng. Hefo 2 i'w enw. Na i ail gaisau fe, yno? Da iawn y Shea Smallman, mae'n bendant dweud dod yr egni gyda fe. Mae'n dal i fynd yr un cyfeiriad a dadlwythiad i'r wythwr Ashton Evans. Hir mae'r disgwyl di bod i Ashton Evans. A mae'n ei roed yr eilydd y fewnwr. Caelan Castle-Jones drosodd. A mae Aberafan o fewn tosgais i unioni'r sgorfwrdd. Wel fel eithon ni sôn yn dyfa, mae Aberafon wedi llwyr rheoli'r ail hanner hyn. Mae'n rhywun yn chwarae'n llefydd gywir. Y car o fo mewn pob tro maen nhw mewn i hanner Pontypool yn gwely'n anodd iawn. Ac Aberafon jyst yn ffeindio'i ffordd i'r llinell cais yr ail hanner hyn. Dyn ni erioed i cael gêm gyfartal dan y llif oliadau ar nos Iau yma ar S4C efo'r Indigo Prem neu'r Super Rygbi Cymru. Ond Carreg McDonough, mi o'n gobeithio cadw'r ystradegaeth yna i'r llyfr cyfnodion. O, mae hwnna'n gic dda di am Grymani. 50-20 am gic. O, hwnna'n gic arbennig. Mae honna yn wirthiol. Pwy di'r dewin? Ciaran Cullen. Ac o bosib mae'r gic yna am roed i dîm yn y safle i ennill y gêm. A maen nhw'n ennill y lein. Un Pryn wedi ennill yn torri'r rhydd. Oddi ar y cefn Ashton Evans. Oedd a gic gosb arall am dilyn. Oes. A fi na Gardyn Melin yn dilyn. Hwn i ennill y gêm yn y funud ola. Pŵl 24, Aberafan 24. Y glaw yn chwipio fewn i wyneb o. Cullen at y pist. Y dyfarnwr cynyddwyo'n edrych yn codi i Llimanna. A dyna di'r weithred ola. Y gic sydd yn ennill y gêm i Aberafan. Cullen yn derbyn ser yn y gêm na. A Shea Smallman efo 2 gais. Ond y sgôr terfynol ym Mharc Pont-y-pŵl. Pontypool 24, Aberafan 27.